Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam txhua txhua leej txhua tus. Tsis hais nej yuav nyob rau lub teb chaws twg los yog nyob rau thaj chaw twg, kuv Tswj Hauv Vaj Sab zoo siab txais tos nej txhua txhua leej txhua tus los koom kuv kev hais dab neeg lom zem. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab muab zaj me neej neeg no coj los nthuav qhia rau peb cov me phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev kawm thiab kev lom zem thiab. Mas zaj me neej neeg ntawm no no ces yog tshwm sim los ntawm peb peb tug me phooj ywg es hnub no kuv yuav muab peb zaj me dab neeg no los yog zaj me keeb kwm los yog me neej neeg no coj los piav qhia rau peb sawv daws ua ib txoj kev kawm hais tias peb cov me txiv neej Hmoob kom peb tawm rooj plaws no ces peb tsis txhob ntsis plaub hau qaij leg ho nim no hnav ris tsho ntsaws duav rau khau tawv dub nciab mas tham qhuas ntxhias txog txoj me kev mus yos hluas nkauj tham hluas nkauj ua si. Yog li ntawd, nyob rau xyoo 2016 mus rau 17 ntawd no ces peb kuj twb nim no tuaj nyob hauv Vias no los ntev ntev lawm tiam sis peb kuj ho mus koom ua hauj lwm rau ib lub tuam txhab muag khoom. Ces peb kuj ho mus xab mav rau qhov niag ua hauj lwm kas tab laj los yog mus nrhiav luj qhab los yog coj khoom muag tawm rau lwm lub nroog. Ces peb kuj tau tawm mus rau lwm lub nroog mus nim no tiv tauj muag peb cov khoom, npaum li xav cov khoom rau ib lub xeev dhau ib lub xeev. Ces nyob rau peb peb niag phooj ywg ntawd no ces muaj wb ob yawg uas nim no nyob rau nram nroog no no ces wb kuj paub txog nram nroog niag me ntsis lawm. Tiam sis kuv ib niag phooj ywg uas wb nyob nram nroog no ces nws ho tsis tau muaj poj niam. Ces kuv ho muaj ib niag phooj ywg uas nyob pem toj siab tuaj es nws nyuam qhuav tuaj xwb no ces nws kuj muaj poj niam me nyuam nyob pem vaj pem tsev lawm. Tiam sis mas nws hais tias ib txwm ua liaj ua teb los laus li no los yog tej niam tej txiv lawv yeej ua ua laus tag lawv twb tsis muaj nyiaj, los yog lawv txaus noj txaus haus xwb ces nws xav tuaj xyaum nrog peb khwv nram nroog seb ho yuav zoo li cas. Ces wb thiaj li tau mus hais tuam txhab ces lawv thiaj li kam nws ua hauj lwm nrog peb. Ces thaum nws los ua hauj lwm nrog peb lawm no ces peb peb tug me thiaj li tau tawm mus ua hauj lwm nyob rau txawv nroog. Ces thaum peb muaj peb tug me phooj ywg sib sib swm lawm lauj, ces peb mus ua hauj lwm ces peb yeej rau rau siab mus ua hauj lwm thiab tsis tag li ntawd los nim no yeej tshuav ib lub siab hais tias yeej hlub poj niam me nyuam nyob nram vaj nram tsev thiab rau rau siab mus khwv. Tab sis tseem muaj lub siab hlub poj niam npaum li cas los cas zoo nkaus li tawm rooj plaws ces pheej sib tham qhuas ntxhias los yog khav theeb ntxhias rau txoj me kev ua hluas nraug xwb. Yog li ntawd peb thiaj li tau mus ua hauj lwm. Ces thaum peb mus no ces peb yeej tseem tuav rawv tej laus lo lus hais tias yog mus ua lag ua luam los yog mus khwv noj khwv haus lawm no ces kom txhob tham hluas nkauj mas thiaj li tsis poob peev. Ces thaum mus no ces peb yeej tsis npaj siab tham hluas nkauj li. Tiam sis peb yeej hais tias thaum los txog hnub los lawm no ces peb mam li los tham ib zaug taug kev los mus xwb. Yog li ntawd thaum peb mus no ces peb thiaj li mus rau sab qaum teb, mus rau sab qaum teb. Ces mus txog rau muaj ib lub zos Hmoob ces nim no lawv muaj lawv cov ntxhais pheej tso lawv cov ntxhais tuaj mus muag dib lauj, muag zaub lauj, muag me ntsuag xyoob lauj, me ub me no raws tej me kev tsheb loj. Ces peb txawm mus nres tsheb ntawm lawv qhov chaw muag dib ntawd lauj, ces lub caij ntawd ces lawv dib txi txi ces lawv kuj de dib coj los muag raws kev kom cov tib neeg taug kev mus los ho yuav lawv cov dib ntawd ces lawv kuj tau muag lawv tej dib thiab. Ces peb thiaj li tau mus nres ntawm nim no lawv lub tab laj ntug kev ntawd. Ces lawv kuj muaj cov ntxhais, tus zoo nkauj los muaj, tus tsis zoo nkauj heev los kuj muaj tuaj muag dib nyob rau ntawd. Ces peb txawm mus yuav lawv cov dib noj taug kev thiab nug lawv npawb xov tooj no lauj. Nug lawv npawb xov tooj rau es lawv hnub los no ces peb thiaj li laib los saib lawv ib pliag tso peb mam dhau mus tsev. Ces peb txawm mus yuav dib no ces peb txawm mus nrog lawv sib dag sib dag ces txawm mus nrog lawv thov tau lawv tej npawb xov tooj hais tias lwm hnub peb mus hauj lwm los no ces peb los nrog nej ua si, los nrog nej sib tham ua si. Ces peb niag txiv neej ces ntuj, txog niag kev mus tham hluas nkauj ces niag siab loj loj li thiab los mas kawg. Mus yuav dib ces 10 phav xwb los niam muab 15 phav thiab muab 20 phav. Los yog hais tias lawv cov dib 15 phav ces yus muab 20 phav rau ces yus hais tias tsis txhob thon li lawm no ces hluas nkauj pib nyiam peb thiab lauj. Ces hluas nkauj pib nyiam peb ces hluas nkauj kam muab npawb xov tooj rau peb thiab. Ces peb mus los nim no peb mus ua kas tab laj xwb ces peb yeej ua tib co zoo nraug ntxiag thiab xwb, yeej hnav ris tsho zoo zoo xwb. Ces nim no peb yuav tau dib ces peb thov tau npawb xov tooj ces peb tseem dhau mus lawm lawm. Peb tseem mus dhau rau daim puag tom nroog lawm ces nim no peb kuj mus ua hauj lwm tau ob peb hnub ces thaum peb mus hauj lwm ntawd no ces tsaus ntuj los ces kuj los pw ces nim no tej thaum ces kuj tau hu xov tooj rov qab los nrog cov niag hluas nkauj ntawd tham ua si. Piav pem ua si thiab dag, sib dag hais tias niam nyiam lawv li ub li no lawm, niam tso yus me nplooj siab mooj ntsws mas nrog lawv nyob tag li lawm. Lam tuaj mus xwb los niam tuaj mus lub niag cev lawm xwb, lub me siab ces yeej nrog lawv nim no Hmoob lawv tej ntxhais nyob lawm no ces lawv los muaj muaj siab rau yus, ho yus los niam muaj muaj siab rau lawv thiab. Yog li ntawd txog rau thaum uas peb ua hauj lwm tiav es peb tig rov qab los mus ces peb txawm maj mam los mus kom tsaus ntuj rau lub zos ntawd es seb puas laib nrog hluas nkauj tham. Ces peb txawm ua hauj lwm thiab maj mam los mus taug kev los mus ces los mus txog ntawm lawv lub zos ntawd ces phaum dim yuav luag tsaus ntuj. Ces hnub ntawd no ces nim no wb ob niag muaj poj niam ces wb nim no kuj tham laib ib leeg ib tug hluas nkauj los yog muab tau npawb xov tooj ib leeg ib tug hluas nkauj lawm. Ho nim no yawg hluas zog es yawg tsis tau muaj poj niam ntawd no ces yawg ho tham tsis tau laib. Rau qhov yawg hluas zog ntawd tsis tau muaj poj niam ces txog hnub tuaj mus ntawd ces yawg ho tsis tau nim no yuav dib nrog hluas nkauj ces yawg nrhiav tsis tau laib hluas nkauj, ho wb ces wb yeej nrhiav laib lawm. Ces hnub ntawd los txog xwb ces kuv niag phooj ywg uas muaj poj niam ntawd nws tus hluas nkauj ho nyob nram tab laj muag dib. Ho kuv tus ces nws ho muag dib tas lawm ces hnub ntawd ces nws ho mus teb lawm. Ces hnub ntawd los ces kuv yeej hu tsis tau xov tooj rau li lawm lauj, hu ces tsis muaj xam nyas li lawm xwb. Ces ua ua peb los los txog ntawm lub zos ntawd twb tsaus ntuj ib chim lawm, peb twb muaj noj hmo tag. Ces kuv mam pheej hu pheej hu rau ces mam li hu tau ces nws hais tias, peb tseem mus ua teb lawm hnub no na, kuv dib tag lawm tsis muaj dib muag lawm ces kuv thiaj li mus teb lawm os es tom teb ces tsis muaj xam nyas xov tooj lawm, mus mus ces nyuam qhuav mob mob rov qab los txog tsev no es koj thiaj hu tsis tau xwb os no ces kuv tias, yog koj los lawm no ces peb twb los txog ntawm nej zos no lawm, es koj ib pliag no ces koj tawm tuaj tom kev los yog koj tuaj tom tab laj no tso es peb sib tham ua si os yom, tsam ib ntsis tag kis ces peb mus tsev lawm ces tsis laib ntsib nej lawm os. Ces hluas nkauj kam lauj, ces hluas nkauj tias ua li ntawd mas noj hmo tso, nim no wb mam li tuaj tom tab laj koj. Ces noj hmo tag ces twb tsis tau tuaj thiab lauj, twb xyov nws ua nws dab tsi ces lig lig mam tuaj thiab, twb yog ntshe yog 9 moos tawm lawm. Twb yog 9 moos tawm lawm ces nws mam tuaj lauj. Ces nws tuaj ces nws coj nws ib niag phooj ywg, nws hais tias yog nws cov nim no txheeb ze cov ntxhais uas nyob lwm lub zos tuaj ev dib tuaj muag ntawm kev tsheb ntawd. Ces nws tus phooj ywg uas nws coj tuaj los yog nws tus niam laus los niam hluas nws coj tuaj ntawd no ces yog lawv nyob lub zos Npav Nauj zog kev tsheb mus tsis txog lawm, ces ev dib tuaj muag rau ntawm kev ntawd, ces ho tuaj pw hauv lawv. Ces nws tawm tuaj nrog peb ua si ces nws muab niag ntawd coj tuaj. Ces kuv niag phooj ywg uas nws muaj nim no poj niam ntawd no ces nws txawm mus tham nws tus hluas nkauj nram tab laj lawm. Wb muab tsheb xa nws mus pov nrad ces wb mam hu rau kuv tus hluas nkauj thiab nws niag phooj ywg ntawd tuaj txog ntawm kev ces wb mam mus tos nkawd. Ces wb mus tos tau nkawd no ces peb sib tham ob peb nyuag lo xwb ces wb tseem muab nkawd coj los mus rau tim peb chaw pw, hais tias kom peb los mus ua si lawm tim roob tid xwb no ces wb txawm muab nkawd coj los txog rau tim chaw pw lauj. Ces kuv tus ces wb yeej sib sib tham ua dog ua dig lawm thiab ces nws kuj nyiam kuv tha maj das lawm thiab. Ces kuv txawm muab nws coj dua hauv peb chaw pw lawm lauj. Ces peb peb leeg ces peb mus xauj ib hoob pw xwb. Lawv lub tsev tos qhua ntawd ces xauj ib hoob peb pw ces nim no kuv niag phooj ywg uas tsis tau muaj poj niam ntawd ces nws cia li tham nws niag phooj ywg uas nws coj tuaj tshiab tshiab ntawd. Ces ob niag ntawd cia li nyob hauv tsheb lauj. Ces ob niag ntawd cia li nyob hauv tsheb ces wb nkag rau hauv hoob pw lawm ces nim no wb twb mus ua si, twb mus sib tsuas ntsuag tag hauv chaw pw tag, txaus txaus lawm ces wb mam li tawm tuaj ces ob niag ntawd yeej tseem nyob rau hauv tsheb lauj. Ces twb tsis paub hais tias xyov nkawd ua hauj lwm nkawd li cas twb tsis nug thiab. Ces twb mus ua si txaus lawm ces wb mam li tawm los ces tias pais lauj peb os no ces wb rov qab nce tsheb zom zaws ces kuv yog tus tsav tsheb na. Ces peb txawm nim no xa, wb txawm xa ob niag hluas nkauj ntawd los mus tsev. Ces sij hawm ntawd no ces tej zaum thaj tsam li 12 moos tag hmo lauj. Twb los mus ua si thaum pab mam li 9 moos tawm mus rau 10 moos ces twb txog ntua 12 moos tag hmo. Ces wb xa los mus txog tim kev, kev ncaim thiab nqis mus tom hluas nkauj tsev no ces kuv niag hluas nkauj ces nws cia li nqis plhuav lawm. Nres nkaus tias txog lawm lauj no xwb ces nim no nws nqis plhuav ces nws twb tawm plaws sab nraud ces muab qhov rooj tsheb kaw nrov npoog lawm. Cas nkawd ob tug nyob nram qab nkawd cia li tsis nti li ne. Ces kuv twb nres zoj ib nyuag pliag zoj, ua li cas tsis nti li, kuv tias nqis mas neb na. Ces hluas nkauj teb ntua ntag, ub, tsis nqis, yuav nrog nej mus. Twb twg kom muab kuv ua li ntawd lawm ces yuav xwb, tsis nqis lawm. Ub, hluas nkauj hais li ntawd ntag lauj, ces tsis kam nqis ntag lauj, yawg tus, yawg hluas tus. Ces npam no kuv niag hluas nkauj tawm plaws nraum zoov teb loo cas tsis tawm li ntag, qhib loo qhov rooj rov los qab los hais tias ua cas lawm cas tsis tawm. Ces hluas nkauj, kuv niag phooj ywg ntawd hluas nkauj teb ntua ntag, tsis mus lawm, nrog lawv mus xwb. Niag Hmoob no twb muab kuv ua li ntawd tag lawm ces kuv yuav lawv lawm xwb, kuv tsis mus lawm. Ub, thaum ntawd ces kuv niag hluas nkauj nkag plho rov qab los zaum ntua lawm thiab lauj, tsis kam nqis thiab lauj npam no. Ces kuv niag los zaum ntua nrog kuv dua thiab lauj, ces nrog kuv zaum kiag ntawm taub hau ho nkawd los zaum hoob nram hav zog. Ces npam no hais lauj, sib hais lauj, sib hais tias ua li cas es koj ho tsis kam nqis lawm mas no. Ub, twb muab kuv ua li ntawd tas pas tas es kuv twb tsis kam, twb twg kom muab kuv mos no, kuv twb tsis kam muab kuv mos na. Luag tej nyuam qhuav loj xwb es muab luag tej ua li ntawd ces tsis kam li, yuav xwb, pom xeeb ua luag lawm ces yuav xwb, kuv nrog nej mus xwb kuv tsis nqis lawm. Thaum tus ntawd hais ntawd ces kuv tus hais ib yam thiab lauj, kuv tus tias yog li ntawd ces nim no yog nej yuav ces wb yuav thiab, yog neb mus ces wb mus thiab, kuv los tsis mus thiab. Yog kuv tus nim no niam hluas ntawd tsis mus ces kuv los tsis mus thiab. Zaum no nyuaj lauj, yawg ces yawg yog tus hluas ho txawm ua li cas ntxeev tej kwj rwg los yawg tsis ua cas ho kuv ces, yuav muaj poj niam me nyuam los pob. Zaum no ces tuag xwb xwb lauj kuv os no ces, tig ntxias ntag lauj. Tig ua zoo ntxias tus hluas nkauj tias, hluas nkauj, yog tus muam, peb no peb tuaj ua hauj lwm rau tuam txhab xwb, tuaj rau npaum li xav xwb, peb twb tsis tau npaj siab tuaj yuav poj niam. Txawm hais tias nws ua li ntawd rau koj lawm los nws yeej hlub thiab yeej nyiam koj, tiam sis mas zaum no ces ho tsis yog zaum peb yuav poj niam ces koj txhob ua li ntawd. Koj txhob ua li ntawd tso es neb nqis na, neb nqis tso es muaj dab tsi los peb nim no twb yog hluas nkauj hluas nraug ces peb mam mam sib tham es yog yeej txaus siab thiaj nyiam tiag tiag los peb mus ces peb mam li tuaj coj nej mas thiaj li. Es npaj no peb tuaj hauj lwm xwb tsis coj nej mus tsev no ces nws tsis zoo thiab. Qhov tib ib li ntawd, qhov tib ob tuaj los nej thiab peb twb tsis tau sib swm. Peb txawm sib sib tham ib pliag no lawm los xyov nej puas nyiam peb, peb puas nyiam nej, tsam ib ntsis sib yuav tau peb cia li tsis txawj sib hlub, lub neej puas mas haj yam nyuaj tshaj qhov peb xum tsum tam sim no. Yog hais tias nej thiab peb sib nyiam los yog hais tias nej sib nyiam lawm no mas peb mam sib yuav tom qab los yeej tsis lig. Yog nej sib nyiam lawm ces peb txawm mus lawm los nej yeej sib hu xov tooj ces nej yeej sib tso tsis tau tseg ces thaum kawg yeej tau sib yuav xwb. Ho yog nej cia li muab lub no los khuj cia li kom yuav ces yuav xwb no mas yuav yog nej sib nyiam lawm, yog nws tsis sib nyiam nej mus ua lub neej haj yam twb tsis kawg, thaum kawg tseem tau ua poj nrauj yawg nrauj thiab mas tseem haj yam nyuaj tshaj. Tam sim no twb tsis tau txog qhov puas, hnub no peb tseem nyias tseem zoo zoo nyias na. Es koj cia li yuav yuav xwb no mas tsis tau, peb tuaj no peb tuaj hauj lwm xwb. Peb vaj peb tse twb tsis yog nyob Vias Cas ub, peb yog neeg pem toj siab ib yam nej thiab xwb ces tuaj mus nram ua hauj lwm ces tuaj nram chaw hauj lwm tuaj xwb. Ces peb tseem xa tsheb mus rau npaum ib xav lub, tseem xa khoom rau npaum ib xav ces peb yuav coj neb mus ua poj niam no mas tsis tau laib na nkawd na. Ces tsis kam li lauj, ces yog tsis yuav ces muaj nyiaj xwb ntag no ces tias, yog muaj nyiaj no yuav npaum cas, 5 lab mas thiaj kam no ntag. Yuav yuav 5 lab nkaus ntag. Kuv nug kiag tias, me kwv ntxawg, pas tas koj muab li cas rau lawm mas? Kuv niag muaj nyiaj li na, nyiaj tag nrho na, ces muab tau 70 phav rau xwb. Cas koj yuav muab tsawg los thiab, kuj muab me ntsis ntxiv, tsis muaj li lauj. Kuv niag no ces kuv muab tau 150,000 rau, ho yawg niag no ces muab tau 70 phav xwb ces tsis txaus siab li lauj. Ces yuav yuav txawm yuav yuav xwb tsis kam nqi tsheb li ntag ces hais tsis tau li ces yawg npau taws thiab ces yawg, zoo li koj, koj nyob koj, kuv mus kuv lawm. Twg twg niam cas tau yuav koj tam sim no na. Nyuam qhuav sib paub no xwb tiam sis yuav luag tej, tsis mus txog ces kuv tsis hlub koj li ntag. Ces yawg ntshai thiab lauj, ces yawg nqis tsheb, hluas nkauj tsis kam nqis los yawg nqis ces hluas nkauj tsis nqis li ntag. Yawg nqis yawg ces ub, ntawm peb lub chaw nyob mus rau tim hluas nkauj tsev ces thaj tsam li 4 mus rau 5 lav kev. Ces peb mus pw lub npab phav ntawd ces deb li ntawm lub zos ntawd mus rau lub npab phav ntawd plaub tsib lav kev. Ces yawg nqis ces yawg ywj mus ko taw los tsev ntag lauj, los tim chaw pw ntag lauj. Ces kuv hais ob tug hluas nkauj tsis kam nqis li ces yawg no xuab rhoo, zaum no ces yog yawg tus hluas nkauj ntes yawg ces kuv tus ntes kuv thiab mas nyuaj lauj, yawg mas yawg yog tub hluas ho kuv yog tub laus mas xyov yuav ua cas, zaum no mas ntxhov xwb xwb li lauj. Ces kuv khoob khuab zoj tsis tau ne, yuav tau mus hais yawg os nim no phooj ywg nrad los nrog hais thiab tso no ces yawg phooj ywg ces yawg mus nrog yawg tus hluas nkauj nyob nram tab laj lawm. Ces cov niag hluas nkauj ntawd yeej tuaj pw nram nim no cov tab laj nrad zov lawv cov dib yog muag tsis tas ces lawv tuaj zov nim no muag ces lawv mam li tag mas lawv thiaj mus tsev, ho tsis tas ces lawv yeej hmo ntuj los lawv yeej pw zov tib si no na. Ces kuv caij tsheb thauj kiag ob niag tsov tom ntawd ncaj qha los mus nram niag phooj ywg ces kuv los mus tsa yawg kiag sawv. Ub, sawv na yawg na, sawv los ntawm no muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham. Ces ob niag hluas nkauj nyob hauv tsheb, kuv tawm ib leeg los mus xwb. Yawg sawv tsees los xwb ntag ces kuv tsis tau lawm na yawg na, npaj no ces peb muaj teeb meem li wb sab zaum no li ntag, cia li los nrog daws teeb meem tam sim no tsis daws ces tsis tas li ntag peb na. Es ua cas lawm mas tam sim no hluas nkauj txhom wb yuav yuav lawm xwb tsis, nim no los pab daws ces zaum no ces wb tau poj niam zaum no li ntag. Ces yawg ncaj qha los txog ces yawg los nrog hais ntag lauj, ntxias npaum li cas los tsis kam li lawm ntag. Yog muaj 5 lab nyiaj ces kawg kav liam nws mus nws, ho yog tsis muaj 5 lab nyiaj ces kawg yuav xwb ntag. Hais li cas los tsis tau li ntag. Ntxias npaum cas los nws tsis kam, nws tias, Tus tswv twb tsis nyob ntawm no es neb pheej yuav mus hais tas npaum, neb niam yog tus tswv cas? Tus tswv nws twb khiav nws lawm lawm na, yog yuav hais kuj mus hu nws tuaj me. Tam sim no neb hais xwb neb niam paub hais na. Ub yus, zaum no ces wb xwb ces paub tham li cas li thiab lauj, nws hais kiag li ntawd tuaj thiab ces yog li ces mus, peb lawv qab mus rau tim chaw pw tso peb ho sib tham tid no ces wb ncaj qha teg los mus ces, ub, txoj kev ntawd plaub tsib lav kev los pob es yog los taw xwb tib pliag zoj xwb yog xam maj los mus txog li thiab ntag, yog mas ceev tsis ceev, caij tsheb xwb. Wb los mus txog ntua ntawm yuav los txog lub chaw pw xwb ces nres nkaus tsis mus tod lawm thiab. Mus tod ces lub chaw pw ntawd los ho yog Hmoob lub thiab. Ces yog mus peb yuav mus vub vais thaud no ces lawv yuav hnov lawv yuav pom thiab. Nres kiag puag tom ntug no xwb ntag, tsis mus tod thiab ces tso kiag yawg phooj ywg ntawd mus hais tuaj ntag, kom yawg cia li tuaj xwb no yawg tsis kam li thiab ntag. Tawv qhawv xwb thiab, ntsoog li no xwb tsis xum cai li na, yuav hais twb hais na, yuav mus hais qhov twg twb hais, yuav kom yuav xwb yuav lam mus tau na, neeg no na. Ces yawg tsis kam tuaj li thiab, yawg xa kas thab ham thiab xwb ntag lauj. Yawg xa dub muag txig xwb yawg tsis hais lus zoo li thiab. Ces yawg yuav siv lub maib ntawd kom hluas nkauj ntshai no tab sis yuav hluas nkauj tsis lam ntshai kiag thiab. Yog hais mas tej hluas nkauj ntawd mas tawv ncauj tshaj plaws los yog tawv tshaj thiab, lus khuj xwb lawv tsis lam ntshai li thiab ntag. Tsis tau na, hluas nkauj ces koj khuj lub koj xwb mas lawv tsis lam ntshai na hluas nkauj. Yuav tau ua zoo ntxias xwb na hluas nkauj na, ua zoo ntxias kom nws zoo siab xwb no ces thib no ces wb thaj los ntxias kuv tus, kom kuv tus pab mus ntxias thiab. Kuv tus ces yog tias tus tod kam ces nws yeej kam, hos tus tod tsis kam yog yuav yuav xwb ces nws los yuav yuav kuv thiab no ces wb ntxias ob tug ntag. Ntxias ntxias tus tod tas ntxias tsis tau tus tod, ces tig los ntxias kuv tus kom kuv tus mus pab hais los kuv tus tias, Ub, tsis paub hais, neb ua nej li ntawd rau. Kuv tus niam hluas no twb tsis tau nrog Hmoob pw ib zaug li lawm, thawj zaug zaum no xwb ces nej muab ua li no ces kuv tsis paub hais li ntawd. Nej hais yog nws kam los kam, nej hais nws tsis kam los qhov no ces nim no tsis paub li na. Ub, tsis kam hais li thiab lauj. Ces yeej tsis kam nqis hauv tsheb los li ntag, nyob hauv tsheb xwb ntag. Ces hais ces tsuas qhib qhov rooj nyob nraum no hais xwb ntag, tsis kam nqis li thiab. Ces yuav hu rau cov laus xwb ntag, yog tias yuav yuav tsis yuav no ces nim no muab nyiaj xwb, tsis muab nyiaj ces hu cov laus tuaj mas tham xwb ntag no ces tsawv nkaus xov tooj los yuav hu li thiab xwb ntag no ces tsis zoo hu lawm, muab dab tsi los tham tso. Yeej yuav tsum muab qhov chaw haum xwb, yog tias tsis haum lawm tiag tiag mas tham, yuav tham cas mas tham. Hluas nkauj ces npaj qees hais tias yuav hu rau cov laus kom cov laus cia tuaj thiab xwb ntag. Thaum ntawd ces ua yog twb poob mus rau 1 moos tawm 2 moos ntawd lauj. Ces yeej tham tsis haum li ces kawg peb xam maj sib hais sib hais sib hais sib hais txog ntua rau nim no 4 moos kaj ntug, tsis haum li ntag, nws yuav 5 lab xwb ntag. Zaum no ntshe tsis tau li tiag tiag, nkawd ob niag no ntshe yeej ua tswv yim kom peb poob nyiaj xwb xwb li lauj nkawd lauj. Sab laj kiag kom yawg cia li los nrog ntxias los yawg tsis laum hais lus zoo li thiab. Ces thib no npau taws lauj, thib no npau taws lawm ces nkawd lauj, hais no rau neb lauj, neb yuav yuav nyiaj ntau npaum ntawd xwb yuav lam mus tau khua muab npaum ntawd rau neb na. Peb twb tsis yog yuam neb na, pas tas neb yeej txaus txaus siab, peb yeej hais tias los mus ua si no neb yeej kam lawm. Twb tsis yog yuam neb hais tias cia li muab neb yuam es neb tsis kam los neb quaj qw los cia li muab neb zij los mus ua no lauj. Neb yeej txaus txaus siab los mus ne, neb txaus txaus siab tuaj peb nyob tom kev no hu xov tooj xwb neb twb tuaj neb lawm ne. Tsam hnub no peb nyias txaus nyias siab no ces neb cia li ua tas no ces neb yuav npaum ub npaum no no peb yuav muaj na. Yog yuav yuav los ua li muab xeem puav mas kuj muab tau, ho yuav yuav plaub tsib lab no peb yuav muaj muab rau neb na, peb neeg txom nyem thiaj li tuaj ua dag ua zog thiaj li nim no tuaj ua hauj lwm rau lawv no xwb. Tsam no ces ua tus tsis muaj nyiaj thiab ua tus tsis tsim txiaj tuaj xwb lauj. Ces tsheb nej yuav li cas ces ua zoo hais, yog tias nim no 5 lab ntawd ces yeej tsis muaj thev. Yog nej yuav ces tso pees, hais tsis hais los hais ib tag hmo no muab 5 xeem rau nej xwb. tsis puas yuav. Yuav ces yuav xwb, tsis yuav ces peb ntawm no muab nej pov ntawm no xwb ces peb dhia lawm xwb ntag no ntag. Ces hluas nkauj tias neb yuav dhia los sim dhia xwb mas, hu xov tooj rau cov laus ntag ho yog neb tseem khiav thiab no. Ces sib hais sib hais ces thaum ntawd ces nkawd txog los rau ua 3 lab, yog li ntawd yog nej tsis muaj li ces 3 lab no ntag. 3 lab los yeej tsis muaj li ho, yog muaj ces yeej tsis nrog neb tham ib hmos no li na, yeej tsis hais ib hmos nkaus no na. Yog twb tsis muaj li thiaj li tsis muaj muab rau nej no, yog muaj muab rau nej ces yeej muab xwb na, tiam sis twb tsis muaj los as. Yawg los yawg yeej tsis muaj nyiaj, yawg tub hluas xwb, nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm no twb tsis muaj nyiaj los as es, nim no neb cia li yuav plaub tsib lab no lam muaj muab rau neb na. Ces sib hais sib hais sib hais ces nim no Tsib Xeem los nkawd tsis kam yuav li thiab ntag, tsis kam txawm tsis kam li xwb, tawv qees thiab xwb ntag. Ces kuv hais li no rau neb xwb, tsis tau hais ntau, 2 lab yeej tsis muab rau neb li, 3 lab los yeej tsis muab rau neb. Nce ua 8 xeem rau neb, 8 xeem rau neb cia li cas tau, tau loo neb muab 100 dollar lawm lauj, 8 xeem na. Ces muab 8 xeem rau neb xwb, tsis tau hais ntau dab tsi li. Peb yog nkauj yog nraug nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab xwb cia li kom yuav los, nim no neb twb tsis sib nyiam ne, neb twb tsis sib yeem yuav lawm los as, es peb twb hais nyuaj qees npaum no xwb lam yuav mus neb yuav sib hlub na. Es peb cia muab coj mus ob peb hnub xwb cia muab neb nrauj rov qab los mas haj yam xiam neb lub neej nws. Ces peb koj tsib tham qhov zoo xwb, 8 xeem ces neb tau loo yuav mus li na. Tsis kam li ntag, sib hais sib hais sib hais ces 8 xeem rau yeej tsis khaws li ntag. Tham tseeb puas tau thau loo 1 xeem ntxiv thiab na, ces yawg tsis muaj nyiaj li thiab lauj. Ces nim no yawg tseem los txais wb kom yawg cia li them xwb, yog yawg tsis them rau ces yeej tsis tau li lawm, hluas nkauj yeej tsis nyoo li lawm ces yawg tsum them xwb tso. Yawg tsis xav ib qho los kom xav ib qho thiab, yawg yog tub hluas mas tej zaum tsis muaj dab tsi, tiam sis kuv yog tus muaj poj niam na, tam sim no kuv tus yuav yuav kuv thiab na, yog koj tsis daws koj tus kom dim na, ces koj mag ces kuv mag thiab lauj. Yog kuv mag thiab koj mag thiab yuav cas ua neeg na yawg. Them rau xwb no ces thaum ntawd ces yawg tias tsis muaj nyiaj li yuav cas seb nws puas qiv rau kuv rau mam li ntxiv rau neb xwb lawm a. No ces wb tseem ob leeg los mus sib qiv nyiaj rau yawg, ces yawg muaj 3 xeem xwb, ces wb tseem qiv tau ib leeg 2 xeem tawm ntxiv rau thiab, ces thiaj li 8 xeem. Ces hluas nkauj tsis kam li ces npau taws yawg tsis muaj lawm ces chim lawm thiab ces paub tias tsis muab rau ces ib ntsis ces yuav mag thiab lauj mas no. Tseem yuav coj niam yau mus tsev thiab mas tuag xwb xwb zaum no. Thau loo 1 xeem pab ntxiv ces tag nrho yuav 9 xeem nkaus. Ntsaws tiag rau hluas nkauj yuav tsis yuav los cia li pov rhees rau, cia li ces loo rau xwb kom cia li txais xwb ntag. Ces nws yeej tsis kam txais li ces kuv muab kiag rau kuv tus kom cia li txais xwb, koj khaws kiag xwb, koj twb yog tus coj tuaj. Ces kuv saib peb muab hais ntev dhau thiab ces nkawd ua ib siab nyoo yuav. Ces kuv niag hluas nkauj txais nkaus kav liam na, txais nkaus ces nws tias tshuav kuv thiab ne, thov me ntsis ntxiv, pas tas koj muab tsawg rau kuv dhau lawm no ntag. Ua, nws tseem yuav ntxiv thiab, tas peeb puas cawg, koj niag ho laib ntau dhau, kuv niag ho tsis laib, ntxiv 1 xeem rau seb, muab 1 xeem ntxiv rau kuv niag thiab. Ces niag ntawd yeej tsis txaus siab, tab sis kuv niag hluas nkauj txais nyiaj lawm ces paib no xwb ces nws ua li hais tsis cas lawm, nws cia tsis nti lawm. Paib no ces cia nce hlo tsheb ces muab kiag ob niag hluas nkauj ntawd xa kiag nrov vwg los mus pov rhees tom nim no chaw nqis nws mus tsev xwb ces muab nws ob niag ntawd nqis plhuav xwb ces peb nim no tig loo rov qab los mus rau tim chaw pw ces yawg peb los mus sib cav ib hmo, los muab yawg yos ib hmo thiab tso tom ntxhuab ntawd koj ua zoo tuaj ntxias hluas nkauj ces twb tsis poob xya yim xeem lab nyiaj no los. Hluas nkauj es tswv yim mos tag npaum ntawd, ua zoo tuaj ntxias tias yus niam hlub npaum ub npaum no, nyiam npaum ub npaum no, nim no ke ua ke no kom dhau los as. Es koj tseem yuav ua tus tsis nyiam mas koj tseem ua kav ntag rau xwb, nws yeej los mus nyoo koj ib sim neej na. Lawv chim lawm ces lawv yeej ua kom kawg, koj yuav tsum ua kom lawv zoo siab es lawv zam koj xwb mas thiaj tau ho. Muaj teeb meem es tsis txawj daws li. Raug teeb meem es tsis txawj daws es tsis ua zoo hais ua zoo sib tham es pheej yuav npav lub ua ko xwb, yuav los mus laib na. Thaum lawv chim lawv tuag los lawv yuav tuag ciaj los lawv yuav ciaj nub es koj tseem yuav mus ua kom lawv chim es Peb txeem xav ib hmo no thiaj yuav luag tua tiag tiag li ho koj ntsej muag ntawm koj sib ceg sib ceg muab yawg yos yos. Ces yawg yeej hais yawg zaj xwb. Ces peb ua siab twb tsis laib pw, twb yog 4 moos kaj ntug, peb sib cav sib cav ces kaj ntug ces peb, kaj ntug nkawd npaj ris npaj tsho ces peb tu khoom da dej thiab ces peb yuav mus tsev. Npaj da dej hnav khaub ncaws tej ces tawm los noj tshais ces yog peb cuab tib ntxo los lawm xwb. Ces thaum los txog tsev lawm ces kuv niag phooj ywg uas muaj poj niam ntawd ces yawg ho nyuam qhuav tuaj pem toj siab tuaj xwb ces yawg muaj ntsis tag thiab lauj, ces yawg ho hmoov muaj ntsis phem ces thaum wb muab tso plhuav rau, nim no tsis nco qab piav, thaum wb muab yawg tso plhuav rau niag hluas nkauj daj hau ntawd ces kuv twb hais rau yawg, tuaj rooj teb no mas tsis pom phais kiag, nco ntsoov ntoo kaus mom na. No ces yawg awm no lawm. Ces nim no ib ntsis ces peb los txog tsev ces nim no mam li hais rau yawg tias ua li cas na yawg, koj tus na puas khwv thiab los tsis khwv thiab zoo li cas xwb? Kuv tus mas zoo tsis zoo li yawg, kuv tus mas zoo tsis zoo li, tseem zoo nyob txog tav no na. Es koj tus niam zoo npaum ntawd ntag, tsam no tseem zoo nyob ntag, tsam no tseem zoo nyob, tsam no ces tseem khau los khau, ho yus cov ntawd ces nws tseem los tas zog ho. Ua, koj cov dev dag ntawd koj tseem zoo nyob thiab tseem los tas zog li cas na? Koj tsis paub tias los ces thaum ua pem ces yeej zoo nyob li ntawd ho, los txog nram no los yeej tseem khau ho, tseem no los li os thaum yus nrog pw ho. Tsis ua zoo ntsis koj mob lawm xwb, es tsam no koj tseem tias khau khau thiab koj tseem los los kua thiab ntshe koj ntsib quas dais xwb, kuv twb tias kom ntoo kaus mom no ne. Tsis luag tsis ntoo kaus mom los mas, thaum kuv mus ntawd nej tsis pom los? Kuv twb ntoo rau kaus mom ne, ntsej muag, koj txhav npaum koj na. Tag tau npaum koj na, ntoo kaus mom koj tsis paub li. Rau hnab na, yawg koj tsis paub los cas koj tsis rau hnab li? Yuav cas paub na, nej tias kom ntoo kaus mom li kuv twb ntoo lawm. Koj tus ntawd koj mas thiaj txawj tag tiag tiag thiaj tias kom nyob tuaj nyob nram nroog thiab no, pheej npaj nyob pem toj siab xwb mas. Nyob li koj ces koj tsis mob phem li yawg. Ces zaum no ces yawg mas pib nyuaj siab lauj, yawg twb tsis paub tias yawg mob phem no lauj. Ces yawg muab niag hluas nkauj ntawd nphas tag ces yawg mob lauj. Ces xuv no ces los mus kuaj hoo maum ces nais maum tias mob tiag los. Kuaj nais maum ces nais maum tias yawg tiv txhiab lawm no, lawv muab tshuaj rau yawg noj lauj. Npam no yawg muab tshuaj rau yawg noj, noj los noj tsis ntxim tsis zoo li thiab. Ces xuv no ces nim no nrhiav tshuaj Hmoob rau los ua tsis tau, ua tsis laib ces nyuaj siab rau ces cia ua siab tsis ua hauj lwm, tawm hauj lwm ces mus tsev. Ces xuv no mus txog pem tsev ces tsis tau luag mus nrog poj niam pw npam no na. Tsis tau luag nrog poj niam pw ces tau luag qhia thiab, ua li cas koj mus ntev tag npaum no koj ho ua tsis tau li cas rau kuv li, yog ua cas lawm no ces poj niam muab xaub lauj. Ces yog ua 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 ces tsis tau li cas ces yawg mam qhia hais tias peb mus ua hauj lwm es yawg nrog hluas nkauj pw es yawg mob lawm, es tiv mob no ces poj niam ces hnub txij li hnub ntawd xwb ces poj niam cem los cem yawg ho tsis xum cai yawg li. Txij ntawd ces poj niam tsis hlub yawg tsis quav ntsej yawg li ces poj niam ho zoo nkauj tsawv thiab ces niaj hnub nrhiav tshuaj rau ub rau no xwb. Niaj hnub fiv tshuaj rau ub rau no, hnov tias tus txawj los mus fiv los noj los haus los tsis zoo. Ces tsis paub hais yawg tuaj piav yawg lub neej mas ntuj muaj zog tsis muaj zog lauj. Thaum mob los lawv qhia cov tshuaj cov hmab deb li deb puag tim tej hav zoov tej. tej kwj ha tej roob zeb roob tsuas xwb los mus ev plaub tsib caug lus xam mas ua li has ev nkag qees los lawm xwb los muaj zog tsis muaj zog. Nws hlob cag hmab cag ntoo puag tim tej roob tej hav coj los rhaub haus npaum cas los yeej tsis laib li. Ces ua ua ces yawg, nim no poj niam tsis hlub yawg thiab ces, tsov tom no tsis hlub yus thiab, tsis quav ntsej kho yus li thiab, nram tseeb ua kom nws kis mob kiag xwb seb no ces yawg muaj ib hnub ces nkawd mus ua teb ces sab sab ces poj niam los so noj su ces yawg tseem ua zoo rau poj niam tias, Koj niam, koj sab sab ces koj tsaug koj zog ib pliag tso, kuv ua su siav tso mam tsa koj noj xwb. Ces yawg qhaj poj niam ntev lawm thiab ces yawg, npam no ces yawg poj niam tsaug zog lawm ces sab thiab ces poj niam mloog los ntawd tias yawg ua txoj ua su ces npam no yawg nrhiav hlua qhav qhav ces yawg los muab poj niam ob sab ko taw khi rau nram no. Muab ob sab tes pem khi tib si ces yawg mas muab poj niam hle ces muab poj niam npha tas. Poj niam hnov poj niam nti tsis laib ces muab poj niam npha tas ces yuav thib no ces kis kiag rau poj niam lawm thiab. Xuv no ces muab kis mob kiag rau poj niam thiab ces thaum ntawd ces ob leeg nqa fwj kais ntag lauj. Ob leeg nqa fwj kais rau ub rau no ces txij hnub ntawd los ces nkawd ces niaj hnub sib cav sib ceg haj yam twb tsis haum li qub thiab lauj. Ces poj niam los xav poj niam zaj ces cem yawg li cem yawg, niaj hnub muab yawg nim no cem txhub qhov ploj qhov tuag xwb ces nkawd lub neej ces ntxhov li ntxhov ua ces nkawd kho tsis zoo li ces ua siab sib nrauj. Ua siab sib nrauj ces poj niam ua siab khiav ces kho kho nyiaj tag tsis muaj nyiaj thiab ces poj niam ua siab khiav, poj niam ua siab muab yawg nrauj. Ces khiav mus nrog niam tais thiab yawm txiv nyob lawm ces thib no lauj, yawg tsis muaj poj niam lawm thiab ces yawg los nyob ib leeg ces kho los kho tsis zoo, fiv neeb fiv tshuaj los fiv txaus lawm tsis laib li ces ntshe yeej kawg tuag xwb lauj no ces xuv no ces yawg ywj siab li lauj. Ces nyob rau teb chaws ntawd ces muaj muaj mos txwv, muaj muaj npoo npib, muaj muaj nim no cov lab npawj ntawd lauj. Ces yawg ywj mus hle ntawd lauj, yawg ywj mus hle ces yawg tias noj kom txaus haus kom txaus ntshe xyov yuav puas ciaj ua neeg no ces yawg ywj mus hle cov ntawd kom tau cov tshuaj cov nplaum hauv los mus tua ntses no ces niaj hnub mus hle cov ntawd xwb ntag yawg. Niaj hnub mus hle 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 cov nim no ntawd ces nim no cov npoos uas ntsuab xiab ntawd los yawg yeej muab hle tas li ntag. Muab hle cov tshuaj los mus ho lawv cov neeg hauv zos ces lawv laib muaj kwv cov ntawd coj los ntaus riam ntaus txuas ho yawg ces laib cov tshuaj hauv coj los mus muag thiab, ho laib coj los mus tua ntses thiab. Ces ua ua ces yawg mus hle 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 ces muaj ib hnub ces yawg nim no noj tshais tas xwb ces yawg hais rau lawv, Kuv yuav mus hle qhov, hle npoos npib lawm puag tim nim no roob tid muaj ib co pom ib co ntau ntau tid tseem tsis tau nim no hle tsoo lawv cov tshuaj ntawd ces kuv yuav mus hle cov ntawd coj yuav cov tshuaj. Ces hnub ntawd ces yawg lawm ces ntsiag to tsaus ntuj tsis pom los li lauj. Lawv mus liaj mus teb los ces tsaus ntuj tsis pom yawg los li lawm. Ces twb tag kis los yeej tsis los li thiab ces mam li nug ntawd lauj. Ntxig nug neeg hauv zos hais tias ua li lawv puas pom los tsis pom no ces ntxig nug qab zej hauv zos ces lawv tias, Ub, saib yawg mus dab tsi xwb lauj. Nag hmo thaum yuav luag tav su dua ntawd ces hnov npoos npib los yog hnov nim no mos txwv tawg ib teg puag tim roob tid tuaj thiab no ces lawv yog lawm, yog li os, tsov tom ntawd niaj hnub mus hle mos txwv xwb ces ntshe yog lawm os. Ces lawv yeej npaj hlau npaj ub no tsis zoo tib si mus txog tim roob ces npoos twb tawg muab nws ua nws yawg ya tab pom ib daig qhov ib daig qhov xwb yeej tsis plab tsi li ces muab pas hlib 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 coj los faus, yeej tsis pom, tsis paub tias nim no yawg zoo cas li, pom tej pob txha ntsoog tag tej ntawd tej nqaij dhia tag. Ces tshuav cov poob rau ntawd ces cov poob rau ntawd ces thiaj li muab fus fus rau dig faus. Ces yawg lub neej ces cia li los xaus rau txoj me kev ua li mus nrog hluas nkauj pw es nim no yawg lub neej ces cia li xaus rau cov npoos npib thiab tus me kab mob ntawd. Ces yawg lub neej ces ci tag li ntawd lawm ces tshuav yawg poj niam ces yawg poj niam ces lawv kho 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 tsis zoo li lauj. Niam tais yawm txiv kho li yeej kho tsis zoo, fiv neeb fiv tshuaj npaum cas los kho tsis tau li ces ua siab nim no pab kaj hauv Facebook hais tias lawv tus ntxhais no muaj mob li ntawd, muaj tus poj dab tus yawg ntsuag twg ntshaw thiab ho muaj peev xwm coj mus kho no los twg twg kho tau ces twg twg yuav muab ua twg twg neeg mus li, ua twg twg poj niam li no ces nim no thiaj li muaj ib tug thaub laus nyob thiaj li tuaj mus coj. Ces thaub laus ntawd thiaj tuaj mus coj ces coj tau tus yawg poj niam los ces thiaj coj los kho ces tus ntawd mam li coj los kho mas los nrhiav tshuaj rau ces mas kho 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 ces yawg poj niam ntawd mam zoo ces cia li ua siab yuav thaub laus ntawd lawm. Ces niaj hnub nim no ces thaub laus ntawd tseem yuav thaub poj niam ces thaub poj niam tseem muaj txoj sia nyob rau pem 52 pem os. Ho yawg lub neej ces txoj me kev uas peb mus ua si es tsis tsheej haj ces yawg lub neej ces yawg cia li puas kiag nyob rau tib tug nim no poj plaub hau daj ntawd xwb. Ces cov niag hluas nkauj ntawd ces lawv yeej nyob ntawm kev ces tus tsim txiaj los yeej muaj, ho tus tsis tsim txiaj los tej zaum ntshe nws yeej ua li hais nim no leej twg dhau kev los ntshe nws yeej ntsib tas li no ces ntshe thiaj kis mob. Ces yawg cia li mus kis mob laib los ntawm niag hluas nkauj ntawd ces yawg cia li ua ua ces yawg lub neej cia li tag rau qhov ntawd li lawm. Ces hais rau cov me phooj ywg nyob thoob plaws qhov txhia chaw, es peb txoj me kev hluas ces txawm ua thiab los yuav tau lus phoj thiab yuav tau muaj kev ceev faj thiab. Thaum yus ceev ceev faj ces tsis muaj dab tsi, thaum yus tsis nco qab ceev faj lawm ces thaum ntawd yog thaum yuav ntsib xaus. Ces ua rau kuv niag phooj ywg ntawd cia li tag lub neej txoj sia nyob qhov hais tias peb mus nim no ua lag ua luam tiam sis tsis mus ncaj mus ncees los yog tias tsis taug kev ncaj taug kev ncees ces cia li ua rau yawg lub neej puas tsuaj li ntawd lawm es zaj me neej neeg los yog peb zaj me neej neeg no ces muab coj los piav xaus tseg li no es cov me phooj ywg nyob rau qhov txhia chaw, nej los koom koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no los qhov twg ho tsis zoo los nej ho muab tso pov tseg, qhov twg zoo los nej ho muab khaws coj mus ua kev kawm es kuv nyuam qhuav los piav dab neeg xwb es qhov twg ho tseem tsis tau zoo, hais tsis tau lom zem los yog tshuav qhov twg tsis tau txaus no los nej ho pab sau ntawv tuaj qhia qhia thiab. Tsis li ntawd thaum nej ho hnov kuv cov dab neeg no lawm thov nej pab muab kos like thiab pab kos tiv tam thiab pab mus share mus rau cov phooj ywg uas nyiam nyiam mloog dab neeg ib yam nkaus li peb. Thaum kawg no mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws.